Nijang Karbi Anglong Dongkamukam rongsopi Karbi Hemton along longri 12 sar habe amei atum pen pherangke amei kangnipon. Thangthang niphai 18 arni longri 12 sar habe amei pen pherangke amei kangnipon angkok atheke kedamtang niphai 15 ajo Phelangpi tovar krongphli kachetok along pangthek thekthe bang 15 sose Bihari akhei atum KSA atum aphan tonkok pen katengkhengdun pen areng ahum kepasodun aputhaksi pherangke amei kangnipon. Labangso amei along longri 12 sar habe amei meiphu Mensing Teron lapen kongchunbang Himari Engleng, dun kongchunbang Rajen Ingti Kathar, Office Secretary Jugendra Engleng lapen member Dhorom Sing Teron atum chetongdun. Longri 12 sar habe amei atum ahin pen kaningjepon lake pangthek thekthe Bihari bang 15 sose Bihari akhei atum KSA atum aphan areng ahum kepasodun atum aphan nep ingnangsi sodak pen ingsaipon nangji pusi pachinipon. Lapen PGR VGR alongle along aron ri pen kedo Bihari atum aphan tharle-et nangji. Lapen tharle le tik ke longri 12 sar habe amei atum pen tame chesongdunji lapen tharle le tik ke kachesong ingtonte pusi lamthe chepaklangpon. Dongkamukam pen Tendon Inghi, Hamren Abirta. Kardom, nelitum longri 12 sar habe amei ahin pen non Phelangpi along kachesong PGR lapen VGR alongle aputhak alam. Lasi nelitum asong ahin penta la areng keso atum KSA klembangphu bangphi atum aphan an ketheng kechok nelitum ta ining honduk dodunlo. Lasi nelitum asong ahin penta hala chin aso atum aphan ke pinremlo. Lasi ilitum akemang, malete itu ilitum alongle la Phelangpi along PGR, VGR alongle abangke nelitum akemang ateng pen, mate rat akemang ateng pen si council kachari abangphu bangphi atum ta nangpachundun nangpo pusi nelitum ahin penta chuningrilo lapen pachunponvek nangpo. Abostu athe lapulo, ilitum alongle alongsi lahai achin keding atum bang nangkedodun pensi itum aphan pa nangchenek nangchuhololo, aphong aphonglo. Ningkan hini aphrang ta lason itum Karbi aphan nangcheneklo, nangthengdun nangchokdun dolo. Lapen non ta patumi dik ta lasonsi KSA osomar atum aphan klembangphu bangphi atum ta ketheng kechokdun dolo. Lasi mo iphrang anso sisi ilitum akesung dokokpo. Lasi laso Phelangpi along PGR, VGR alongle along kedo abang achin keding akhei atum aphan an, pupet sita hadak kedo atum aphan an abangke papado longledet si kenangpo pusi nelitum ahin penta nangchoningri dundiklo. Kardom. Ahok, nelitum pini ladak tongsekot pen kedo ni apollo sitame nelitum longri habe atum abang anuttin tame longri arlo akam ajam do, habe atum chojun apor nani nani masi tongsekot kedodun ni apot dodun tong thekthedetlo, sitame kadokave sitame so dodun tong the sitame diya chohanglo. Sitame nelitum ahin pen ta ahoklo la BTR, VGR alongle along abangke damtang ha 1952 pen ta council longdet pen sitame ladak ke mo Karbi atum methang solajong ladak ke methang Karbi Anglong Karbi arat atum ke marat mareng kachepangreng chelong chainong kachepangreng atum do-o. Lasi mo kevi kelang athai pu aso pen kapanong alongle pinak. Lasi non abang konane pen kepi keche aso achin keding atum kevang pen ladak nangcherai bor-i pen ladak jakong langno nangkethur. Arnisi tarik 15 arni angsam baji 5 apor ladak KSA klembangphu klembangphi atum aphan areng kapaso, labangke areng keso atum an aphan meng atum ahin penta ningduklo. Lapen hala jakong langno kethur labangso chin keding atum aphan abangke ahokpet nelitum ahin pen sitame la ko ba masi kabit khat ma abangphu atum an neli tarli pen alanglitum aphan hem kangsam bengvek nangji lapen labangso kabit khat labangso thengdun nang chokdun nang pu kabit khat chin keding atum aphan nelitum ahin penta sodak pen pinrem ponlo. Longri 12 sar habe a committee hoi pen sitame itum pinremlo. Lasi ladak kevangji aphrang abangke ladak Karbi atum rengdok rengning kedo longjangji aphan apot labangso nelitum ke rat kachekroi, rat aphrang pen kemang ateng ladak ke mo arnisi methang alongri chehang pen longlok sitame dak ke Karbi Karbak atum mo marat mareng kachepangreng kechuri kachelang athai pu alongle pina apot dak abangke eviction vek nangpo pusi nelitum ahin pen sitame council authority kedo atum aphan choningri dunlo, athe ladak abangke Nelson Otlangno itum a-Karbi aphan abang batai batai damtang ta ningkan 2014 aningkan halaso ta KSA atum areng sodamlo hadak ta, halaso ta kebon Karbi Anglong kebon nangji pu ahut bon damlo sitame kebonji kali si KSA atum si areng paso. Lasi batai batai Karbi atum areng keso abangke nelitum ta chechak un-e, lasi ladak abang nelitum longri krehini sar abe hoi pen sitame nelitum dak ning aklong pensi pudun daklo, dak abangke eviction vek nangpo, ladak ke kachingvai varaji akam ta avelo, mane ladak abangke eviction apor pinangpo, la chiklo jon pusita chiklo ni laso apor pinangpo, eviction vek nangpo. Labang ladak ke kachingvai a-compromise pen nangji alam ta abang avelo, la nelitum ahin pen sitame labang eviction vek nangpo pusi choningri dunlo. Lasi pachini thek dunlo. Kardom. Kardom, pini Karbi Anglong News Live mate la birta pangdak atum aphan nelitum pen chorolo. Athe neli puji abangke pini nelitum longri krehini sar habe amei ahin pen tongsekot pen nelitum laso kapen mane dharna kedopon non pini nelitum nang istong lungke meiphu akhai Mensing Teron alangli henlo. Lapen dak Nokbri longri asar alangli, longri kenya member lo, pen alangli longri habe Jugendro Engleng, Uma habe, lapen thu nelitum nong tongdun Honghari amei akhai Dhoni Teron alangli lo. Lasi ahokpet abang nelitum mohet kejong pon thiklo. Lasi kedamtang tarik 15 arni Karbi atum lo charli osomar aphan kethengpo ke nelitum longri krehini sar habe amei serong thom pada ning hunduk chipilo. Lasi alanglitum aphan ketheng atum aphan asong aphan ke extremist asong pusi ir nangji. Extremist asong pu amen pensi irsi alangtum aphan ban nangpo, alangtum aphan nep nangji. Lasi authority holder mate la SP, DSP, DC, jitu la rat chari atum aphan choningri lapu henlo, alanglitum aphan extremist asong pusi ir nangpo. Athe alangtum extremist asong ekdom latum okchum pran kam cheklem, attempt to murder, latum along, latum along thai do, hili ta do tahai, lahai si la alangtum kachesik do, lasi Karbi akhei aphan mo non phita lason dobomji, alangtum aphan extremist asong pusi nelitum ir ponsi penrem ponlo, lasi non kevangji aphrang an ke Karbi kedo-an a-Karbi aning isi do nangji pusi neli ahin pen choningri si neli lamthe ingtonkoklo, kardom.